Ngati osakhulupirika ngati iwe ukufufuma ndi machimo anzako, nanga ukanakhala olungama, ukanakomokatu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word made flesh, tikufuna kuti tigawane mawu a Mulungu. Timayesesa kuti tipite pa tsinde lenileni la chiphunzitso cha Ambuye athu Yesu Khristu, ndipo tibwereserane chiphunzitso cha original cha Ambuye Yesu. Chifukwa tikudziwa kuti anthu nthawi zina zake amaphwekesa zimene Ambuye Yesu amatiphunzitsa, potero timazilakwira tokha. Lero mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Mateyu mutu wa 18 ndime ya 23 mpaka na ndime ya 35. Ndipo tikunena kuti ngati osakhulupirika ngati iwe ukufufuma ndi machimo anzako, nanga ukanakhala okukhulupirika ndi olungama, ukanakomokatu. Mateyu 18. Sono mfumu akumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanisa antchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene, anabwera ndi wantchito wina amene anali ndi ngongole ya ndalama zochuluka kwa basi. Ndiye popeza kuti adasowa chobwezera ngongoleyo, mbuye wake uja adalamula kuti angulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse, kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja anamgwadira anati, pepani ndakupembani, lezereni mtima ndizakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja anamumveradi chifundo, ndipo anakhululukira ngongole ija namulola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankangotuluka, anakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake yemwe iye adamkongoza ndalama zochepa. Anamgwira pakhosi mwaukali namuza kuti bweza ngongole yako ija. Apo wantchito nzake uja adazigwesa pansi kumapazi ake nati, pepani ndakupembani, lezereni mtima ndizakubwezerani. Koma iye anakana, nakamponyesa ndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi anamva chisoni kwambiri. Anapita kukafotokozera mbuye wawo zonsezo. Sono mbuye wakeyo anamuyitana namuza kuti, wantchito oyipa iwe, ine ndinakukhululukira ngongole yonse ija pamene unandidandaulira. Kodi sunayenera kuti iwenso unchitire chifundo wantchito nzako monga ndinachitira ine iwe chifundo? Motero mbuye wakeyo anapsa mtima kwambiri, nampereka kuti akamzunze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunso tu Atate anga akumwamba azakuchitani zomwezo aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, tchimo ndi chinthu chimene chilichochokera kwa Satana, koma ndafuna kuti tigwire ichi. Satana amagwiritsa ntchito tchimo ngati chida. Tchimo ndi chida chake cha Satana. Tchimo ndi kusochera kumene Satana amasocheresa anthu a Mulungu, ndicho lingachiona kuti asakafike ku dziko la Kenani, dziko la chilonjezo. Inuyo yang'anani, aliyense amene anakuwuzanipo kuti tipita ku Kenani, ndiye muone kuti kodi taphonyako ku Kenani chifukwa chachani. Mpeza kuti pali tchimo pena pake, pali tchimo pena pake. Tchimo ndi limene limapangisa kuti munthu utalikane ndi chimene Mulungu afuna kuti ukhale. Komano mukaganiza kuti mawu a Mulungu amene kuti palibe munthu amene sangachimwe, amene sachimwa. Aroma 3 ndime 23 akunena kuti popeza kuti onse adachimwa nalephera kufika ku ulemerero umene Mulungu adawakonzera. Chimenecho chimene tchimo limapanga kutilepheresa kufika ku Kenani. Ndipo mukatenga Aroma 1 ndime ya 8 akunena kuti ngati unena kuti sunachimwepo, iweyo ndi wonama, iweyo ndi wonama. Aroma 1 ndime ya 8 akunena kuti ngati unena kuti sunachimwepo, ukumwesa kuti Mulungu ndi waboza. Choncho abale anzanga, nchosatheka kuti munthu ukhale dziko lapansi ndipo usachimwe. Komatu ndanena kuti tchimo limabweresa imfa, tchimo limawononga. Adamu ndi Eva
zabwino zimene anali nazo analandidwa chifukwa cha tchimo. Komano palibe amene angalizembe tchimoli. Kusonyeza kuti munthu ali pampanipani ndithu, ndipo wake ndi wakuchiwonongeko, chifukwa sangathe kuthawa tchimo, komanso akalichita limuwononga. Mukatenga Roma 8 ndi 22 amakamba za kubula kumene chilengedwe chimabula. Kubula kumene ngakhale mtundu wa anthu umabula, kufunisisa kuti utachoka mu chipsinjo chimenechi, chipsinjo cha tchimo. Ndikamakamba zimenezi, munganizire wina aliyense amene anakuchimwiranipo koopsa, kuti ali pakati pa chipsinjo chimenechi, kuti nzosatheka kuti munthu asachimwe dziko lino. Komanso ukangochimwa, chiwonongeko chako chili pamenepo, kuvutika kwako kuli pamenepo. Kupatula kuti tchimo lija palokha limawononga munthu, limapangisa kuti zina zakenso ziwonjezerepo kuti iweyo uwonongeko koposera. Kupatula kuti tchimo lopalokha ndi lowononga, limapangisa kuti ngakhale anzako akusase, ngakhale anzako akuwononge koposera. Tengani chitsanzo cha Adamu ndi Eva mu Genesis. Eva walakwisa, wamulakwisa Adamu. Mulungu akufunsa Adamu chachitika ndi chani? Adamu akutani? Akuloza Eva, uyu ndi amene wapangisa, mkazi munandipasa ucha. Tchimo limapangisa kuti anzako ayambe kukuloza, ayambe kukusasa, ayambe kukukana. Tchimo ndi bomba la Satana, limene akaliponya amazokutika kuti mwa liwononga kwambiri. China chimatikana za tchimo ndiona kuti chifuna kuti aliyense amaliziwa kuti ndiloyipa, palibe amafuna kuti limphulikire iye. Ndipo pa chifukwa chimenecho anthu ngakhale achimwa aliwo amalisasa tchimo lija ndi kulikankhira kwa anthu ena kuti likaphulikire waja, likawononge waja. Anthu amatha kuwapaka anzawo milandu, kuwapaka anzawo milandu, nazo kuti milandu iyi ndapanga ndine, koma ikamphulikire, ikamuwononge uyo. Wapereka mimba ndiye, akukana, si ine, koma mwina ndi wakuti. Kundende kuli anthu amene ochimwa siwowoyi anachimwa ndi ena ake, koma anaponyera tchimo lija kuti tchimo lija likawononge kwa iwowo. 1 Mafumu ndi 100 tikupeza nkhani ya Davide. Davide amene atachimwa anafuna kumponyera tchimo lija Uriya, aoneke ngati kuti Uriya ndi amene alolakwika. Tchimo ndi chida cha Satana, tchimo ndi bomba la Satana. Tchimo limapangisa kuti anthu apange mabungwe oliyeresa tchimo lija kuti lioneke loyererako, lisawononge iwowo. Mbali inayi liwononge chimene chili choona, liwononge anthu amene akuoneka ngati ndi abwino. Mundimvese pamenepa. Chifukwa chakuipa kwa tchimo, anthu ena poona kuti tchimo likodi titani nalo kuti litipepukire lisamawononge, amaona ngati njira yabwino ndiona kuti aliunjikire ambiri, azilipanga ambiri, ndipo alipange lizooneka ngati tchimolo si tchimonso iyayi, koma ndi chinthu chabwino. Ndipo pa chifukwa chimenecho asinthe choyipa chizooneka ngati chabwino, chabwino chizooneka ngati choyipa, kuti iwo amene ali oyipa aja asaoneke oyipa, chifukwa kuti akupanga choyipa chimene chayeresedwa kuti chikhale ngati chabwino. Chitsanzo chabwino ndi awa omenyera maufulu a anthu, apo amene akulimbikisa mwa chitsanzo za mathanyulazi. Chinthu chimene chili choyipa amene akulimbikisa za kuchosa pathu, chinthu chimene chili choyipa koma akufuna kuti achiunjikire anthu onse amakobiri, azungu, ndani achiunjikire chinthu chija, achiyerese chioneke ngati kuti cha nomo, ndi thupi lako, ndi ufulu wako, mwakuti aliyense anabadwa choncho, munthu aliyense amene anabadwira, achiyerese. Akachiyeresa chinthu chija, ichocho chizooneka chabwino, ndipo aliyense amene atasusane nacho iye ndi azooneka olakwika. Tchimo limapangisa anthu kupanga mabungwe ofuna kuti aliyerese. Tchimo limapangisa anthu ena kukuwa ndi kufuula akaliona lili pa wina, ncholinga chona kuti abise tchimo lawo lomwe. Limapangisa ena kufuula kuti wina wake aonekere, iwo abisike.
potero limagwesera mu uchimo anthu olungama. Tengani nkhani ya Suzana ndi aweruzi, Daniel 13. Anthu amene wafuna kumpanga chipongwe Suzana ataona kuti chimo lilitigwera, anayamba kufuula, ndipo chimo lija linapita kwa Suzana. Suzana ndikumapita kuti akaphedwe chifukwa chona kuti wina wafuula kwambiri. Chimo limazunza, ndipo likutizunza anthu pedziko lino lapansi chifukwa chona kuti sitikuziwa masupana lake olimasulira. Bomba limene lotchedwa chimo tilibe masupanala oliphwesera. Pachifukwa chimenecho chimo likuzunza mtundu wa anthu, chimo likuzunza anthu ake a Mulungu. Kuli anthu amene amakokomeza machimo anzawo, kwakokomeza koopsa ndikwapangisa kuti machimo aja alemerere, akhale chipsinjo kwa anthu aja. Koma chodabwisa ndiona kuti amene amakokomeza machimo anzawo ndoyipa amene amene amaweruza anzawo mwankhanza m'mabwalomo ndolakwa amene amapachika anzawo ndiopalamula amene, ndipo amene amathamangisa anzawo pa ukwati ndi omwewo amene ali osakhulupirika. Amene amachosa anzawo ntchito, kuchosesa anzawo ntchito ndi akuba amene amaseka mabizinesi anzawo ndi olakwa amene amagundika kulozera njira anzawo ndi osapenya amene. Ndiye tikunena kuti kodi ngati osakhulupirika ngati iwe ukumafufuma ndi chimo la anzako, nanga ukanakhala kuti ndiwe olungama, sukanakomoka. Anthu amene amafufuma ndi machimo anzawo zija zimene napachicha kuti nyalugwe nchepsa cha anzake koma chake ochirokoka mchingwe. Mawu amene tawerengaja tikumana ndi wantchito wosakhululuka amene iye anali ndi ngongole ndi bwana ake, ndipo kumene kuja ankhululukira zatha. Akungotuluka pa khomo akumana ndi nzake amene ndi kangongole kochepa, ndiye mumve mmene anakokomezera. Iwe makubira angakubweze panjatu. Abwana ake aja anamulandira nyumba mu ofesi, ndipo zinali pakati pa awiri kumene kuja analona kuti agulisidwe iyeyo, akazache ndi anake kuti zikwanire. Ampasa ulemu kamweruzira mlandu wake uja mu ofesi. Iye akutuluka panja akakumana ndi nzake, sanena kuti ankokere pakachipinda komata panja pompo. Iwe ngongole yanga ija ubweze, aliyense aziwe. Nanti pakusi chwe undibwezere makobiri anga. Nzachi kulephera kugwada, bola tuye anakagwadira bwana, koma wantchito yakugwadira wantchito nzake. Mundichitire chifundo, alala ndani wakoyo auchite chifundo ndani wakoyo. Kwe amugwira kukweza nzake uyo pakana kubwalo, pakana pakoti, pakana munthu kumangidwa. Achito anzake kuona anakhumudwa, achito anzake kuona anakuti ayi uyu ankhulukira abwana uku, anakauza abwana. Kodi ngati iweyo osakhulupirika ngati iwe ufufuma ndi machimo anzako, nanga ukanakhala olungama, sukanakomoka. Tichulukirenji anthu amene nzathu akapanga mistake, sikufufuma kwake. Komatu iwe wemwe zulozuloli mwinaso zulondatalikisa lero pompa wapanga zomwezo, koma bize kufufuma apapa ngati kuti iweyo sunazionepo pa moyo wako. Potero popanga zimenezo timalipasa chimo mphamvu yayikulu yowononga. Chimene chikuwononga anthu kwambiri si chimo loyi, koma ife amene taliona chimo lija, ife amene tamuona uchimwa ija, ife amene taliimbira ng'oma chimo lija, timalipasa mpata wowononga kwambiri, amene kuti mbuto ya kalulu inakula nditazaonani. Timakulisa kuwononga kwa chimo ndife amene. Potero timangothandiza Satana kukwanisa zomwe akufuna kuti awononge anthu ake. Umadabwa kuti ngati uchimwa nzanga sakundimvesa chonchi, nanga kanakhala olungama. Uchimwa nzanga sakundimvesa ulupang'ono, nanga kanakhala olungama.
sakanakomoka uyu. Ngati wochimwa anzanga akupukusa mutu chonchi ngati sanazionepo, nanga ukanakhala olungama. Ngati wochimwa anzanga akuikoka nkhani chonchi, nanga ukanakhala olungama. Anthu othandiza kulithandiza chimo kuti liwononge kwambiri. Zimachitika ngakhale pa grupu pathu pompa pa Word Made Flesh. Wina wapanga wrong parking, watumiza kandi zithunzi, kawatumiza kandi maotani molakwika. Mwina mwinake uja wazindikira ndikufuta. Mwina sana zindikire chidakali pompo. Ndi umazapeza anthu amene sachita comment pa ulaliki wina uliwonse, sayankhula chilichonse ulaliki ukaponyedwa, ndi amene amatuluka pamene paja. Kodi what is this? Chikuchitika nchani? Kodi ziwezi kukhala kuti bwanji? Ngakhale munthu uja wafuta amalolera kuikoka nkhani ja mpaka na mazulo. Kodi ngati osakhulupirika anzanga ngati iwe ukufufuma nawo chonchi chimo la anzako, nanga ukanakhala olungama. Nanga ukanakhala olungama. Satana akafuna kuononga banja amalowesa mu chimo. Kenaka amampeza mmozi woti alikokomeze alikoke. Akafuna kuononga munthu amanthandiza kuchimwa, kenako ndikumpezera anthu oti akokomeze zimene wapanga yezicha. Akafuna kuthana ndi gulu amangolibweresera chimo, ndikuwapasa mtima wobwezerana chipongwe, ndikuwapasa mtima wofuna kuyalusana. Komatu Ambuye Yesu mmene anabwera timayena kuti anabwera kuzatipulumusa ku machimo. Yesu anabwera kuzatipulumusa ku machimo. Sindizwa kuti niwo mawu amene mumamva kuti yani. Tikamayena kuti Yesu anabwera kuzatipulumusa ku machimo. Lero ndifuna kunena kuti anabwera kuti atipulumuse kuononga kumene chimo lingaononge pakati pathu. Mutenge kuti chimo lija ndi bomba. Ndiye laponyedwa pagulu pum pagulu paja. Ndiye limapha anthu ambirimbiri. Koma Yesu pobwera wabwera kuti chimo lija likaponyedwa ngati bomba pagulu paja pam, lisaononge polo mmozi. Lisaononge polo mmozi. Anthu madabwa kuti kuti bomba ndimasala phulika paja. Koma palibe ulommozi wavulala. Ambuye Yesu sikuti anangoti akubwera kuzatithandiza kuti tisamachimwe. Nzoona ali ndi chaulere chotithandiza kupewa machimo. Ali ndi chaulere chotithandiza kuti tikhale anthu olimba pa moyo wathu. Koma ndafuna muchimve ichi. Njira imodzi yotipulumusira ku machimo imene Ambuye anabweresa ndi kutiphunzitsa kukhululuka. Kutiphunzitsa kukhululuka. Chimo mukangoliyikira kukhululuka mmalifola mphamvu, limakhala ngati bomba limene mwaliphwesa. Chimo mukangoliyikira kumvesa mmalifola nkhongono. N'chifukwa chake mukawerenga m'Baibulo zakukhululuka zilimo zambirimbiri. Ambuye sanena kuti khululukirani 77 times 7. Ukangokhala kuti iwe watha kufika msinkhu uwu, chimo silingaononge banja lako, chimo silingaononge nzako, chimo silingaononge kuntchito kwako, chimo silingamuononge wina aliyense. Pamaso pa kukhululuka chimo lilibe mphamvu. N'chifukwa mpingo wathu unakhazikitsa sacrament la tunthu lokhululukira anthu machimo, kulapa. Kupatulapo sacrament la ubatizo limene limalimbana ndi mapendekero athu a chimo lobadwa nalo. Mpingo wathu unayika sacrament la kulapa. Njolinga chona kuti pakati pathu chimo likhale lopanda mphamvu. Timapita kokalapa Mulungu ndikutikhululukira, koma ife tikatuluka kupita ku nyumbako sitikhululukira anzathu. Poteropo zimene tamanga ndi Mulungu mu chivumbulo muja, ife takazimasula titapita ku nyumba, chimo lidakaonongabe mpaka na lero. N'chifukwa chema ndende zathu zilizozaza, n'chifukwa chezidani zathu zilizosatha, n'chifukwa chona kuti talileka chimo kuti liwononge pakukhala ndi mtima wosakhululuka. Ambuye Yesu ananena pa Luka 17 ndi 3 mpaka na 4 kuti nzako akakuchimwira mkhululukire ndithu. Mkhululukire. Fanizo la ntchito osakhululuka ndi lomwe lijatapereka lija. Ngakhale mmene amatiphunzitsa pemphero la Atate athu, Ambuye Yesu anatiuza mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu.
cholinga chake achepese kuononga kwa tchimo pakati pathu pakutiphunzitsa ife kukhala anthu okhululuka. Ana kuti khululukirani ndipo nanu muzakhululukidwa. Tikamakhala tikuyenera kuziwa kuti ngati tifuna kuti tchimo lisaononge pakati pathu, wochimwayo tizikhala ndi mtima womumvesa. Kodi nzanu akachimwa mmatha kulowa mmoyo mwake ndikunena kuti kodi champangisa kuti apange chinthu imechi ndi chani? Chifukwa munthu samango uchimwa kuti wangofuna kuchimwa, ambiri kumakhala kuti chilipo china chake chimene champangisa kuti azipanga zimenezi cha. Kodi chikumpangisa ndi chani? Kumumvesa uchimwa, kumumvesera uchimwa. Chifukwa pa Luka 23 ndi 34 Ambuye sanena kuti Ambuye Atate mwakhululukira anthuwa. Chifukwa chani? Saziwa chimene akupanga. Saziwa kuti zimene akupanga zoyipa ndi umbuli kuwapangisa. Ambuye anayesesa kuwamvesa anthu amene ankanzuzacha, ndipo chifukwa kuti anayesesa kuwamvesa anatha kuwakhululukira. Kuli azimayi amene saziwa kuwamvesesa amunawo, kuli azibambo amene saziwa kuwamvesesa akazi awo kuti kodi mkazi anga ndi chani chikumpangisa kupanga zimenezi, kodi mwamuna anga ndi chani chikumpangisa kupanga zimenezi. Ndiye amapukusa mutu. Koma azibambo abale kunja kuno, azibambo anthu oyipa. Koma azimayi kunja kuno, azimayi masiku ano alowera. Chifukwa chona kuti safuna kuti ayale mphasa ya chikhululukiro poyamba, kuti kenako aone kuti kodi athana nawo bwanji vuto la munthu uja. Mukafuna kuti tchimo lisaononge pakati panu, yambani mwazika chikhomo cha kukhululuka, kenaka muzinkano nampereka majakisoni othandizira kuti vuto lija muthane nawo. Yambani mwavomera kupusa kwa munthu okhululuka, kwinaku mukupereka zipalo zoyenerera zothandiza kukonza zinthu. Kulekerera kwa okhululuka kumene Ambuye Yesu adationesa mufanizo la namsongole ndi tirigu ndi chimene inu ndine tikuyenera kupanga. Munthu anali ndi munda wa tirigu, momwe mwazalidwa namsongole. Hayi, tipange bwanji? Akanakhala awa ojijirika ndi machimo anzawo ndi aja amabwera kuti bwana tikanzulemo. Koma mwinake uja kunena kuti muli tirigu wanga siyani. Akufuna kumvesa, akuzowa kumvesa chikuchitika munda muja. Ona kanena kuti bwana amene uja ndiopusa, sazi wa ulimi, sazakolola zambiri, koma mwinake uja anaziwa. Ayi. Ndipo analolera kuna kuti namsongole uja azikhala ngati akulira limodzi, kwina kwa kupeza yankho kuti kodi amene uja akazafika kumapetoko ndizatani naye, tizanzula. Ambuye Yesu sanathamangise Yudasi, ngakhale anamuzowa kuyambira kumayambiriro kuti Yudasi uyu azandipereka. Anakhala naye mpaka na kumapeto. Inuyo pamene mukufuna kukhululuka, choyambirira muziyiwale. Ambuye Yesu ananena pa Mateyu 16:24, aliyense ofuna kundisata ine aziyiwale kaye mwini wakeyo, asenze mtanda wake ndikumandisata. Ngati mulowa mbanja ndikumazikumbukira, simungathe kuwakhululukira akazanu. Ngati mulowa mbanja ndikumazikumbukira nokha, ndikumazipasa nokha mtengo wapatali kunena kuti uyu wandichimwira ine, munthu amene ndakhala ndikukhulupirika nthawi yonseyi, munthu amene sindinamulakwire koma tamone zikundipanga yezi. Mukamera mtima umenewo muzaononga munthu amene mukanakhala kuti mwamumvesera, amene mukanakhala kuti mwamuyalira kaye mphasa ya chikhululukiro, kenako ndikumuthandiza kuti kodi tivula namo bwanji mavuto amenewa, banja lanu likanakhala. Ndikunena pano kuli anthu amene mabanja awo atha zaka 50, sikuti sanachimwirane, sikuti wina uja sanali osakhulupirika, ayi, koma anaziwa kuti tchimo limene likuchitika pakati pathu mbanja muno, ngati sitiyikapo kukhululuka, liwononga kwambiri. Ngati osakhulupirika ngatiwe ukhumudwa kwambiri ndi kufufuma ndi tchimo la anzako, nanga utakhala kuti ndi wolungama. Mumve zimene Ambuye akunena m'buku la Luntha Mutu 12 kuyambira 16 kupita uko, akunena kuti pochita ntchito zanu zoterezi Ambuye mudaphunzitsa anthu kuti wolungama ayenera kukhala wachifundo. Munazaza anthu anu ana anu ndi chikhulupiriro, chifukwa mmakhululukira anthu ochimwa. Pa vesi imene akuna kuti Mulungu ali ndi mphamvu, amatha kupanga chilichonse, ali ndi kuthekera kupanga zilizonse, koma
amaleza mtima ngakhale ali ndi mphamvu ndipo amakhululuka, ndipo chimenecho chipangitsa kuti inu ndine mpaka na lero tikhale moyo osamachijirika ndi machimo anzanu. Koma nthawi zonse kumakhala ndi chidwi chona kuti uyu timuyike pabwino kaye, tikamuyika pabwino timukonze, tikamukonza tiona tirigu amene ali mwa iye. Mukumbukira za nzima yogwidwa ndi chigololo amene anthu amafuna kuti angende, mene Ambuye Yesu anampatulira ndi kumuyika pambali ndi kumpulumutsa, kenako ndi kumuwuza kuti mayi musakachimwenso. Mukumbukira Saulo amene lero timanena kuti ndi Paulo, amene Mulungu sanamuphe koma anangochosa mochoyipa mwa iyeyo ndi kumpanga kukhala chida chake cholalikira uthenga wake. Inu ndine tisazachijirike ndi kufufuma ndi machimo anzathu, pakuti tizathandiza Satana kuwononga. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani kuti mmamvera ananu chifundo pamene akuchimwirani. Tipaseni mtima omwewo kuti monga inu muli achifundo nafenso tikhale achifundo. Topempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Tizakumane tsiku lina. Mulali ndine Elizeo bambo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.